Mejuah-juah man bandu kerina, rekan-rekan pendeta, pertua diaken, detaser bage pe vikaris si erdahin di sebelang-belang GBKP. Berikut enggo sikapken kami catatan sermon khotbah Minggu tanggal 30 Juli 2023 man bandu kerina, alu tema Tutus Erdahin. Apai kam si enda denga muat bagin i bas channel Retreat Center enda, ula kam lupa subscribe-ndu, ntah pe share. Lit tombol share i bas akun YouTube-ta, share ia man teman-temanta si langa ka pernah meteh channel enda, gelah ia pe tersampati. Mari dage kekelengen Tuhan sibenaken alu invocatio Kejadian 2 ayat 15. Kenca bage itamaken Tuhan Dibata manusia ndai i peken Eden guna ngusahai ras njagaisa. Ogen Kolose 3 ayat 23 seh 24. Kai pe si ibahanndu dahikenlah e alu tutus. Tempa-tempa kam erdahin guna Tuhan, labo guna manusia. Ingetlah, i bas Tuhan nari kap upahndu. Ialokenndu me kai si enggo isikapken Tuhan man anak-anakNa, sebab Kristus nge Tuanndu si tuhu-tuhu, janah kam budakNa. Khotbahta Rut 2 ayat 17 seh 19. Bage me Rut erdahin i bas juma Boas seh ben. Janah kenca ierikna gandum si nipepulungna ndai, menam sada ayan buena. Kenca bage ibabana ku rumah, icidahkenna man bibina kuga buena si nipepulungna e. Pangan si la kerisa ndube pe iberekenna man bibina. Nungkun Naomi man bana nina, "I ja nari datndu e kerina? I bas juma ise kam ndai erdahin? Dibatalah si masu-masu kalak si enggo nampati kam." E maka ituriken Rut man bibina maka gelar empu juma inganna erdahin ndai e me Boas. Seh i jenda, mari dage sibenaken alu latar belakang ogenta, Kolose 3 ayat 23 seh 24. Adi sioge surat Paulus ku perpulungen Kolose, siidah maka penekanen Paulus e me Mesias ntah pe Kristus Anak Dibata e, e me Raja si ngkuasai Kinirajan Surga. Janah kita, nina Paulus, enggo ibabana, kita enggo ibabana, transfer ku Kinirajan Surga e. Pasal 1 ayat 13. Selanjutna nina ka i bas 1 ayat 18, Kristus si mada Kinirajan Surga e, e me takal kulana, kepala gereja. I bas Efesus 5 ayat 30 nina Paulus maka kita e me anggota i bas kula e. Litna kula spiritual e imungkinken erkiteken pengorbanen Kristus guna ngalemi, nebusi, ras ndameken. Enda banci ogendu Kolose 1 ayat 14, bage pe 21 seh 22. Jadi kai dage ertina jadi anggota gereja Kristus ningen e? Kenca sioge perkataan Paulus enda tersadar kita uga belinna hak istimewa guna jadi anggota gereja, i ja Kristus sendiri jadi kepalana. Janah inti pesan Kolose 3 ayat 23 seh 24 e me, "Permuliakenlah Tuhan arah pendahinndu." Enda intina, "Permuliakenlah Tuhan arah pendahinndu." Memahami ogen enda banci simulai alu penungkunen, kita enda erdahin guna ise kin? Guna Tuhan ntah guna manusia kita erdahin? Bahan enda mabai kita ku alasen terdasar kai motivasinta i bas kita erdahin. Sipeduaken, ogenta enda adi siperdiateken mulai kin Kolose 3 ayat 18 seh 22 e me pedah-pedah Paulus man jemaat Kolose si kebetulen dahinna sanga si ndai jadi budak i rumah kalak si deban. Sada ngenca kunci maka kerina si erdahin malem atena ndahiken dahinna, e me adi igejapna maka si idahikenna e idahikenna guna Tuhan. Arah ukurna si mbagesna nari, Paulus make kata, "Dahikenlah e alu tutus." Bahasa Inggrisna, "Do your work heartily." I bas bahasa Junani, ek psiche nina. Ek terjemahan Karona alu, psiche ntah pe psiko, dah kami rehna psikologi, psiche, enda ertina kegeluhen, nafas hidup, ntah pe jiwa. Jadi, ek psiche ertina dengan segenap hati dan jiwamu, ntah pe dengan segenap dirimu, ntah dengan segenap kehidupanmu, ntah dengan segenap nafasmu. Jadi dahikenlah e alu tutus nina, bekerjalah dengan segenap hidupmu, dengan segenap jiwamu, dengan segenap nafasmu. Si peteluken, alu kata si deban i bas kam erdahin e, ula kurang-kurangindu gegehndu. Asa gegeh ras ukurndu litlah ban. Tempa-tempa dahikenndu dahin e man Dibata, labo guna manusia. Kata Junani si ipake guna erdahin e me ergazomai, si terjemahenna e me perbuatan, tempaan, pelayanan. Paulus mbandingken dua hal, e me tempa-tempa erdahin guna Tuhan ras si peduaken tempa-tempa erdahin guna manusia. Dua pendekatan enda mempengaruhi kal sikapta ras suasana batinta. Jadi erdahin enda, ula kita lupa, banci ka enda iterjemahken pelayanan. Jadi erdahin enda pe pelayanan, ergazomai enda artina pelayanan. Kita erdahin e guna Tuhan, seri ras kita melayani Tuhan. Ntah apai nge erdahin guna Tuhan, ntah erdahin guna manusia? Melayani Tuhan kah atau melayani manusia kah? Bage penggejapenta i bas kita erdahin. Sebab adi sidahiken sada hal man manusia, adi kita erdahin guna manusia, adi kita melayani manusia, banci denga kita kecewa ibanna, nin pengalamenndu, pala-palaindu kal mpekena-kena kegeluhen jelma si deban, tapi tupung ujungna la kam ingetna. Ma kecewa kam. Sikelengi sekalak jelma, sisediaken waktunta guna megiken pingko-pingkona, sisampati ia, sidukung ia, sitotoken ia, diatena pe kita lahang, ingetna pe lang, e maka kecewa kita. E maka nina Paulus, "Dahikenlah dahinndu e alu tutus, tempa-tempa guna Tuhan." Sebab adi guna Tuhan, tentu la kita kecewa. Enggo pasti sidat balasen ntah pe upah si sesuai. Si la mungkin kita kecewa, sebab Ia kap Tuanta si tuhu-tuhu, janah kita kap budak-budakNa. Bage nina Paulus. Jadi, mari dage simasuki ka latar belakang khotbahta, si ibuat i bas Rut 2 ayat 17 seh 19. Si pemena. Turi-turin Rut ngerana kerna kisah penebusen. Turi-turin enda imulai i bas cerita kerna keluarga Elimeleh, si nadingken Jehuda janah tading i Moap. Erkiteken terjadi masa kelihen, enda banci sioge pasal 1 ayat 1 seh 2. Kiniseran keluarga enda terus ersambung erkiteken kematen Elimeleh, bage pe dua anak-anakna i Moap. Jadi, Elimeleh kedungna mate, dua anak-anakna pe mate, enda banci sioge i bas pasal 1 ayat 3 seh 5. Janah nadingken ndeharana si Naomi ras dua permenna si mbalu, e me Rut bage pe Orpa. Si peduaken, cerita i bas kitab Rut enda ibagi ku bas empat bagin utama, e me si pemena, Naomi ras permenna si melias, Rut, mulih ku Betlehem i Jehuda. Jadi i Moap nari ia mulih ku Betlehem. Pasal 1 ayat 6 seh 22. Si peduaken, i bas pemeliharan Dibata ijumpai Rut si biak senina Elimeleh, e me Boas, sekalak si bayak, enda banci sioge bas pasal 2. Si peteluken, erkiteken pengajuk Naomi, ijumpai Rut Boas guna ngajuken sura-surana erjabu rikutken aturen hukum penebusen Musa. Pasal si peteluken. Si peempatken, kitab enda ibenaken alu turi-turin kiniseran si mesangat. Tapi itutup ntah pe iakhiri kisah enda alu pendungi si mehuli man Naomi, Rut, Boas, bage pe man Israel. Si peteluken, kitab Rut enda penting erkiteken ia sada i bas dua kitab si make gelar sekalak diberu i bas Padan si Dekah. Dahkam lit kitab Rut, lit kitab Ester. Jadi lit dua. Si peempatken, penebusen jadi tema sentral kitab Rut. Si pelimaken, ayat si terkenal kal i bas kitab Rut e me, "Ola suruhndu aku nadingken kam, bibi. Raslah kita berkat, ku ja kam lawes, ku je aku, i ja kam ringan, i je aku ringan. Bangsandu jadi bangsangku, janah Dibatandu jadi Dibatangku." Enda bahan si terkenal biasana i bas pemasu-masun, rusur enda ipilih pendeta jadi nats khotbah pemasu-masun. Si peenemken, kitab enda nuriken kerna kiniseran ras pergumulen kegeluhen si pagit, tapi erkiteken kiniteken ras kesetian sekalak si tutus, Dibata nalihken kiniseran jadi kemenangen ras kinitalun jadi penebusen. Enda me ia. Jadi masuk kita ku bagin si peteluken, e me bahan khotbahta enda. Khusus ku bas bahan khotbahta enda, Rut pasal 2 ayat 17 seh 19, tentu maksudna pembahasenta, e me ku bas tema khotbahta. Jadi kita ikerucutken pembahasenta ku bas tema khotbahta, e me kerna ketutusen erdahin. La soal penebusen sekalenda si bahas kita, tapi ketutusen Rut i bas erdahin. I jenda teridah uga karakter si Rut, si seh kal mehulina. Memang sepanjang cerita Rut ia ituduhken sebagai diberu si mehuli tapi melias. Adi sioge ku bagin sebelumna, enggom situhuna ipelepas Naomi atena Rut ras Orpa, guna mulih ku kutana masing-masing, alu pengarapen banci ia erjabu erkiteken memang ia nguda denga enggo mbalu. Jadi isuruh Naomi atena duana permain enda mulih ku kuta, gelah lit si ngempoi ia, dilaki si ngempoi ia si banci njamini geluhna. Arah dua permain enda, Orpa ikutkenna kata bibina, lawes ia ku kuta, tapi Rut tetap ia nengkelengi bibina. Jadi kekelengen Rut nandangi bibina Naomi, erbanca igengkenna tetap ras bibina, erkiteken igejapna bibina enggo metua, janah la lit si pekena-kenasa. I bas bahanta enda pe siidah uga Rut ertutus ate, erdahin i juma Boas, guna ncukupi keperlun geluhna duana ras Naomi. Sejajar ras bahan ogenta ndai, i jenda siidah maka kalak si ertutus ate erdahin arah pusuhna ntah pe asa pusuh ras ukurna lit. Kalak si ertutus ate erdahin asa ukur ras pusuhna lit ntah pe segenap hati, janah guna tujun si mulia, i bas konteks Rut guna geluhna ras bibina enda tujun si mulia, e maka ia ndatken pasu-pasu i bas Dibata nari. Jadi kalak si ertutus ate erdahin, si erdahin arah ukurna lit, si erdahin arah pusuhna lit, janah tujun ia erdahin e, e me tujun si mulia, e maka ituduhken Dibata me pasu-pasu man bana. Enda me situhuna inti si man pesehenta bas khotbahta enda. Jenari selanjutna siidah pe maka rancangen Dibata kap si erbanca maka Rut banci erdahin i juma Boas, e me si biak senina Elimeleh, si secara budaya Jahudi ertanggung jawab denga nandangi kegeluhen Rut, sekalak diberu balu-balu i bas keluargana. Jadi lit tradisi i bas kalak Jahudi, adi lit diberu si enggo mbalu, dagam sanga si ndai kegeluhen diberu beda ras jaman enda. Kegeluhen diberu sanga si ndai sangat tidak diuntungkan, sangat tidak terjamin. Adi la lit si njamini geluhna, adi la lit si ngempoisa ntah pe njamini geluhna, ape ka ia nguda denga, banci ia bahaya kegeluhenna e. Makana biasana keluarga perbulangenna ntah keluarga bengkilana, e me si Elimeleh dagam biak seninana kap si Boas, ertanggung jawab denga engkawali kegeluhen si Rut, e maka idungna impoina. Jadi enda bagi tradisi bas kalak Karo ge dagam nai nge enda gundari, mungkin lanai bage. Lako mangani nina ia, si biak senina perbulangenna marenda ertanggung jawab nandangi kegeluhenna. E maka kedungenna siidah impoi Boas si Rut jadi ndeharana, guna njamini kegeluhen si Rut, janah kiniulin ras ketutusen ate Rut i bas engkelengi Dibata, kepeken mabai kemalemen ate, la saja man Rut, Naomi, bage pe Boas, tapi pe kekelengen Rut, ketutusen ate Rut engkelengi Dibata enda maba dampak si mehuli man Israel. La saja Israel, tapi kedungna banci sidah maba dampak si mehuli man doni enda, sebab arah kesusuren Rut kap tubuhna Daud, Raja Daud, janah arah kesusuren Daud me tubuhna Jesus, Juru Selamat doni enda. Enda me kuakap kekelengen Tuhan piga-piga cataten si banci ibahan kami man bandu si nikapken khotbahndu, mbera-mbera cataten enda tole nampati kam nehken Kata Dibata i bas wari Minggu si reh. Dibata si masu-masu kita kerina mejuah-juah.